Nagomba ubwa mbere mumfashe dushimire uyaserukiye intwaro komine nawe waserukiye indero muri no komine nziza ya Mugina. Twamukomera amashi cyane. Mwakoze, mwavuze amajambo aryoshe meza asosa, twaraguma tuwumviriza, mugabo urumva umwanya ntukunda. Tuzogaruka rero mutuyagire. Numva mufise amajambo meza ashobora kudufasha. Kugira ngo sindabarambire, jewe nsanzwe ndongoye Abarundi b'amahanga, ariko ku by'ukuri je naje mperekeje Abarundi baba muri Etats-Unis. Ni nabo mbere mu kanya ce ngomba nk'ijambo kugira ngo bace bavuga ibijyanye n'iki gikorwa. Ko ngira ngo nuko mwabonye ko ndi ngaha, mugabo naje mperekeje. Twari mwari mu minsi iheze mu gikorwa nk'iki nyene. Abarundi baba hanze baguma bakora ibishoboka, umwe wese icyo ashoboye. Hano oye bariko batanga bino bikoresho by'ishure. Ndibuka muri Gitunga hari imwaro ryari batanze intebe abo muri Gabo. Aba nabo n'Abarundi bava muri Etats-Unis, nanje niyo sanzwe mva. Kumbure rero bishobora guca bifatana, kubera ko ntari Abarundi baba hanze nkaba mva muri Etats-Unis, bishobora bifatana n'ibindi. Nagomba rero mpe ijambo kumbure bene kino gikorwa, kugira ngo mbere bibaye ngombwa bace bakira na perezida rumwe Abarundi muri Etats-Unis, kuko nibaza ko atari je noshe nabikora. Aba rero batuzanye, kumbure ko mwavuze muti manze mvuge, nanse kwanka kubera ndagamburuka gose. Naciye mvuga nti sinogenda ntabivuze. Reka rero jewe ngire ko nshimire bano Barundi bo muri Etats-Unis nabo bariko barakora ibikorwa nk'ibi. Ibi ni ikimenyetso ciza cerekana neza yuko Abarundi bariko baratahura imbona kazoza ico arico. Imbona kazoza no kuvuga ico ushoboye gikora, ico udashoboye saba bagufashe, mugabo nta citwazo co kutagira ico ukoze ngo ni kubera mugenzi wawe ataco ariko arakora. Hari abandi Barundi bari hanze biryamiye, bari mu rwagwa, bamerewe neza, mugabo badashobora kwiyumvira ku gihugu ngo baze bafashe abana nk'aba. Aba rero bavyiyumviriye, tubakomera amashi cyane. Hanyuma jewe saha mu kurangiza, ntitwapfa ngaha, muze gusabira umugisha babitanze kugira baze baguma bagira umutima, muze gutegura umuntu asenga neza kugira ngo isengesho ryacu riduge rigana mu kirere, kugira ngo watanze azabone neza yuko isengesho Imana yaryumvise, kugira ngo agumane uwo mutima, hama dukore byinshi kurusha.